Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, berjumpa lagi dengan saya di channel Berkah Ternak. Di video saya sore hari ini, saya akan mengobati kambing saya yang sedang sakit flu, batuk dan pilek ini. Dari tadi malam batuk-batuk serta hidungnya keluar ingusnya. Ya, seperti itu. Batuk-batuk itu. Obatnya ini Trimisin bolus. Ini untuk mengobati saluran pernapasan serta saluran pencernaan. Tapi kalau untuk batuk itu biasanya agak sabar sedikit lama. Tapi kalau untuk pencernaan seperti mencret, gembung itu biasanya cepat untuk sembuhnya. Yuk langsung saja kita buat bagaimana kelanjutannya. Tetap ikuti di channel Berkah Ternak, semoga dapat bermanfaat dan memberikan wawasan bagi sedulurku semuanya. Obatnya seperti ini. Untuk ukurannya, kalau kambingnya masih cemple atau darah dikasih 1/4. Kalau babon atau poilan satu biji ini dijadikan 2, jadi dikasih setengah. Ini tadi sudah saya potong menjadi 1/4 bagian seperti ini. Nanti kita haluskan, kita campur air, kemudian kita langsung kasihkan ke kambingnya. Semoga kambingnya cepat sembuh dan bisa sehat, makannya lahap, ngimel pokoknya. Langsung saja yuk. Nah, itu batuk-batuk itu kambingnya. Muga-muga jodoh kayak nang mari dos, tak golekne tombo iki. Ini obatnya tadi segini, bisa dibeli di toko peternakan ya. Kita ambil saja segini, ini 1/4-nya. Kemudian kita akan haluskan. Dihaluskan. Haluskan seperti bubur. Lembut dihaluskan. Ya, ini sudah halus, tinggal kita kasih air, kemudian kita langsung berikan kepada kambingnya. Semoga saja bisa jodoh dan cepat sembuh kambing saya. Doakan ya lur, semoga kambingnya bisa sembuh. Setelah ini obatnya halus, ini trimisinya halus, kita campuran ke dalam air, kemudian kita aduk sampai rata seperti ini. Mungkin karena pergantian cuaca ini dulur, kemarin hujan terus dan 2 hari ini sudah masuk musim kemarau, anginnya banyak, jadi kesehatannya terganggu. Yuk langsung saja kita kasihkan kepada kambingnya. Tuh kasih obat dok, ora gelem. Maju. Banyak tuh. Nah, di situ iki.
Wis. Wes. Mangan. Wis ben kono ae, Pak. Ini setelah dikasih obat tadi sudah mau makan lagi. Semoga cepat sembuh dan nafsu makannya bisa bertambah banyak. Cukup sekian dulu dulur video saya kali ini, saya akhiri. Semoga dapat bermanfaat, memberikan wawasan, memberikan informasi bagi sedulur semuanya. Dan yang belum bergabung di channel Berkah Ternak untuk like, komen, dan subscribe di channel Berkah Ternak. Matur suwun dulur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.